ke a hlophega, ke a tlaišega, ke phela ka dipelaelo morena ga mpontšhe dikgaogelo. Bangwe ba rega ke moithati bagolo ba rile mmapelodi ya serati. Hlenhle repe ya taba ke nyaope, nyaope e mphediša ka ditlaišego, ga ke na botšhabelo. Bohle e ba nthata ba nhlapetše diatla, ga ke na le dijo ke felela ke maatla. Mmele wa ka o bela la go fiša o kganyogile nyaope, mme wa ka o lla sello gobane o belege le nyaope. E tlogile mošamawatle e šupa-tšupa e lebile nageng, le hono e hloriša baswa e fihlile le magaeng. Ntate Modimo e ka ba sa ka sello wa sekwa, gobane pelong ya ka le moyeng wa ka ke a gobala. Ke lahlegetšwe ke bophelo setšhaba se kwele ka nna, ke ba utsweditše bjalo gona ba lapile. Ke be ke fepa mmele wa ka ka nyaope ruri ba lapile. Ba tlompolaya ka diatla gobane pelong tša bona ba befetšwe. Nyaope, nyaope o ndirileng wena sefelekwane ko wena, gobaneng o kgethile nna gore ke hlophe ko wena. Ke felela ke mantšu gobane ditiro tša ka di swabišang ko go feta molomo. Yo Afrika Borwa nyaope e fihlile, baetapele ba ka moso ba fela, ba tla šala ba lete batswadi ba le mafela. Nyaope, nyaope hle, mma wa lla bošego le mosegare, o lla sa gore ngwana ka boa gae, o lla sa go kwala gore pelong ya gage wa gobala. Wena nyaope o raloka ka bophelo bjaka, o nkamogile tšohle tše botse bophelong bjaka. Nyaope, nyaope, boela ga geno wa lena mongwadi. Poet Moima, ke a leboga.